N'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu, à mettre un petit commentaire, à partager cette vidéo si vous avez aimé cette vidéo. Et merci beaucoup à ceux qui le font en tout cas, ça fait plaisir. Bonne vidéo. Yo tout le monde, c'est Mister Hero pour En Accord avec vous. J'espère que vous allez bien. Et du coup aujourd'hui on se retrouve pour la suite donc des bruitages. Ça va être sur la dernière animation. J'avais préparé la session, j'avais fait corriger les problèmes que j'avais rencontrés la dernière fois. Et du coup maintenant on va pouvoir faire enfin les bruitages. Du coup j'ai ramené quelques objets pour faire tout ça. Des assiettes, une liasse de billets. Aussi des chaussures que j'ai équipées dans mon stuff qui va me permettre de faire la course à la fin. Le reste on va faire à la bouche, les bruitages à la bouche, les mouvements, tout ça. Et du coup là on va commencer par les mouvements de la main. Juste pour vous faire voir, voilà, pour l'instant on est avec ça. Et voilà, et tout au long du processus, on va voir comment. On va commencer par déjà le bruit de la main qui vient, qui va se placer vraiment au moment où il baisse la main. Je vais faire un petit. Je vais le replacer, je vais voir si c'est bien. Ça commence là, en tout cas ça commence là et ça doit finir là. Hop, donc il commence un tout petit peu tard. Voilà, c'est parfait. Pour ajouter encore un peu plus de mouvement, enfin de bruitage sur ce mouvement, je vais juste rajouter une piste qui va être bruit billet, premier mouvement. On va juste rajouter un petit bruit dans ce mouvement. On a le bruit des billets quoi, qui s'envolent un petit peu. Pareil, je vais pouvoir rajouter dans les mouvements de squelette des petits craquements d'os comme ça, comme on avait fait avant. Je vais tout de suite faire une prise de voix. Je vais mettre voix squelette. Je vais essayer de lui faire une voix un peu plus grave à lui. Le premier on était là. Le deuxième on était genre un peu plus aigu. Et là, ouais, c'est pas mal comme ça. On va faire un truc comme ça. Je crache partout. Là c'est pas mal. Je vais garder ça. Je vais synchroniser ça bien. Vraiment bien. Ok. Donc maintenant on va juste écraser les billets. On va faire un petit truc. Enfin, je vais les détacher. Une nouvelle piste qui s'appelle écrasement billets. Je vais la dupliquer en 4. Allez. Et je mets dans un groupe comme la dernière fois pour organiser le mix. Et on va enregistrer 4 écrasements de billets. Ah oui, il y avait la transition entre de main à main. Je l'appelle passage liasse, voilà. Ça va suffire. Je vais le faire pas forcément au bon moment. Juste, j'ai rajouté un petit peu de mouvement dans les billets. On a le rythme dans la peau, hein. On va faire les petits écrasements de billets du coup. Je vais prendre des sons qui me plaisent là-dedans. Je vais prendre celui-là et j'ai essayé de les accélérer parce qu'ils sont un peu trop lents. Ok. C'est à peu près là. Il faut qu'il dure ce temps-là. Je vais l'accélérer comme ça. Un tout petit peu plus rapide. Ok, là c'est pas mal. Et on va reprendre 4 comme ça. Je vous mets la vidéo en même temps. Ok. Tous en même temps, j'aime bien là. Et on va enregistrer des craquements d'os. 4 pistes du coup. J'en ai fait pas mal, pas forcément en rythme et tout, mais c'est pour avoir de la matière surtout. Là, je le fais en gros.
important de nettoyer là où il n'y a pas de... Parce que là, en fait, vu que c'est des petits bruits, bah, par exemple, c'est bas en volume, enregistrer un petit peu de bruit de fond, et du coup, je l'enlève là, en fait. C'est ce que je suis en train de faire. Je suis en train d'enlever le bruit de fond qui va être dérangeant, quoi. Donc là, bah, on va juste essayer de les placer, là, les craquements, en fait. Je vais faire un par un, une piste par une piste, et après, bah, déjà, la première piste, ça va être la plus longue, puisque, genre, vraiment, je vais devoir bien les placer. Après, justement, je ferai les autres en fonction de la première, du coup, ça ira plus vite. Donc, bien faire la première pour que les autres soient plus... Ce soit un peu plus simple. Voilà, c'est là que je devrais commencer le son. Là, ici. Voilà, c'est pas mal, là. Il y a aussi un... Genre, en fait, l'idée, là, par exemple, c'était genre, il veut ramasser l'alias de billets, mais moi, je lui dis « Hey !» Voilà. C'est moi qui vais intervenir. Lui, il veut me piquer l'argent qu'on me donne. Il se dit « Oh, j'en ai pas besoin », il jette par-dessus son épaule. Après, il se dit « Moi, en fait, j'ai peut-être envie d'une petite liasse de billets », donc il court là le chercher. Donc, je lui dis « Hey, tu me la laisses, c'est à moi ». Et donc, du coup, il prend peur, et après, bah, il court, il s'enfuit, mais il se casse la gueule. Il va voir, parce qu'en fait, les personnages, voilà, c'est intégré au stream, voilà, ils vont interagir. L'idée, c'est qu'ils interagissent dans les vidéos YouTube et dans le stream. Et voilà, ils interagissent avec moi, en fait. On va créer déjà une interaction, là, dans cette animation. Là, si... Voilà. Donc là, l'idée, ce qu'on va essayer de faire, c'est, bah déjà, hop, je vais juste mettre un petit son pour le lancement de l'alias et l'atterrissage de l'alias. Donc on va faire simplement un truc comme ça. Je vais les replacer juste. Et là juste, j'avais fait un premier bruit pour aussi quand il lève la main. Voilà, il va venir là le truc. Ok, maintenant je vais faire un enregistrement, l'enregistrement de l'atterrissage de l'alias. Et pour ça, je vais essayer juste de mettre le micro un petit peu au milieu de la pièce, mettre le préampli très fort et vraiment lancer l'alias en fait. On va voir. Faire un essai déjà. Ok. Peut-être associer ce bruit là avec un autre bruit. Est-ce que ça marche? On a beaucoup le bruit de la pièce, mais c'est marrant. On a vraiment l'impression qu'il est assez loin. Un peu trop de craquement. Et même quand il court là. Ça sert à rien. Comme ça mettra en valeur ceux qui sont importants. Surtout voilà quand ils se baissent là. Je pense que c'est mieux de faire ça. D'en mettre trop après, ça casse. De toute façon là, je vais courir. Je vais m'enregistrer en train de courir pour la fin. Je vais essayer d'associer ça à 2 bruits de pas. Pour une impression de vitesse parce qu'il va très vite à ce moment-là. On va tester. Alors qu'est-ce que ça donne? Ouais, ça c'est pas mal. Et il y a aussi son chapeau. Mais j'aimerais bien hop, un petit son pour quand il remet son chapeau. Faire avec ça. C'est assez dur comme matière. C'est compact lui. Et voilà, juste pour faire un petit bruit de percussion comme ça. Là. Une mettre d'un coup sec sur sa tête. Ça va suffire ça. Juste ça. Ça c'est cool que ça comme bruit. Voilà, ça suffit. Hop. Et voilà, on a un petit bruit de chapeau. Et après, bah, il me manque les bruits de pas. Je vais faire tout de suite le guignol en courant. Et c'est parti.
Ok, là ça va être pour la course rapide. Attends, je vais faire la même. Et un peu plus lourd. C'est chaud, c'est chaud. Pas beaucoup de place. Course de gogol, hein. Faut faire de l'acting un peu. Parti. Ok. Oscar de la meilleure course 2021. Et là, on va passer. Voilà. J'ai un peu de... Oui. Ah, ma vaisselle. Mais c'est bon, t'inquiète. Elle a rien. Elle est comme neuve. Dernier truc. Ah, je vais me casser la gueule. Je sais pas si ça va le faire. Là, je me dis, est-ce que vraiment je vais me casser la gueule en live pour vos yeux, hein? Je sais pas trop si ça va vraiment faire. Attends, il faut que je tombe. Oh, c'est chiant. Hein. C'est chiant. Voilà ce que ça donne, ce bruit de chute. Non, c'est pas ouf. Je suis allé chercher pas mal d'objets pour la suite. Un gros carton. Donc un gros carton, pourquoi un gros carton? Parce que on veut que le bruit soit assez sourd. Je veux un bruit sourd, un gros bruit sourd. Donc plus il est volumineux le carton, plus il va avoir un bruit dans les basses fréquences. Et je suis allé chercher des sacs de petits jouets qui va me donner une sensation de débris en fait. Et l'autre aussi, un petit bac avec des jouets dedans qui va me faire encore un autre bruit pour avoir une grosse quantité de débris quoi. Comme s'il tombait dans des poubelles quoi. Voilà, je vais déjà faire le carton qui est ici présent. Pour ça, je vais mettre le micro, je vais essayer de l'incliner au maximum vers le bas. On va mettre des coups de pied dedans. Celui-là, il a l'air bien. C'est un stream de mec qui tape sur un carton. Je vais peut-être en associer plusieurs. Du coup, le petit sachet. Ok, là-dedans, j'ai fait plusieurs manières de taper le sac pour voir des différents sons. Peut-être que je mettrai comme plusieurs autres bruitages, plusieurs couches pour qu'il y ait un effet de quantité encore. Du coup, on va organiser ça. Et du coup, je vais le mettre une dernière fois et après, je vais vous dire au revoir.